Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal bu gerçeği şu şekilde ifade ediyor. Osmanlıların üzerine bir keder dağı yıkılmışsa sen hiç üzülme. Çünkü şafak 100.000 yıldızın kanı dökülmeden sökmez diyor. Evet, Muhammed İkbal'in dediği gibi Kurtuluş Savaşı'nda bu milletin istiklali için binlerce yıldızın, binlerce yiğidin, binlerce şehidin kanı döküldü. Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı چې زړه او د دې زړه هر یو ارمان درنه قربان کم ستا حق به ادا نشي که ټول ځان درنه قربان کم ای خدایه که زه شته یم نو ستا مهرباني ده ګنې نو دنیا ټوله تاواني ده تاواني ده اے خدایا که زشته یم نو ستا مهرباني ده ګنې نو دنیا ټوله تاواني ده تاواني ده هر فکر به والله د سود او زیان درنه قربان کم ستا حق به ادا نشي که ټول ځان درنه قربان کم بیشمیر نعمتنا دی اے خدای پا ما پور دی خو بیا می هم جولی د سوال نیولی ستا پلور دی بیشمیر نعمتنا دی اے خدای پا ما